Talofo lava Samoa o lo ungoa o fafo o blalo mai le tiama. Ia viengi kula o ke whawhiloa in whakalo ko e sofa malo o kako di unisi tuiso. Ia o muango o whakalofo ang whakalo ia pa ia Samoa. Si kako o kuupele. Ia o Yengi New Zealand ia faisi ke ko sanga o ye foi ma mau poi Wellington si wa inga mala fanga ia o yengi ke mingi de company inside ia fa mo ia o ma mi foi facinga fa mamanga fishing kan o poi i suba fuanga ia pe ngi ka ring ia alo se fu ngi ia o ke sau mengo kwa mua ia o ungi ole ona ole ke ma e o lo fo mauni si la ia o foi si e voleva o lo aso ia ka ke ko e wa ia paul mi va ngale ia mo ngala va ia mo se ke ni ko fai lo ko foi si o va ole anga ilumo ka ring ia le la o lo u yengi au kilangi nei, ia, o isi o fōwha. O le kāringi ai o lewa o sapo le surua o kausanga o amakainga o ia fia kāringi ia pese. Ia mane a kāho i o le ki tara ma isi o. O le kausanga lawa ia ngā makaitia maa ia msalo o le kasiva fikurima. Ko kelele o e pese i po member sa sairi kaininga. Ia ma. Ia langa o le fikurima, fikuongo. Ia ngā makailoanga. Malanga mingi singusila i o isi foi ua. Ua ngā ingisi vaenga o whiauma alwenga. Ia langa wa uma ia manga isu so e yopu ia o le ilo vili ia o matavita ia ma le makoma ia maisia vaenga foi sa i konga kia ma ia pe ingisi kemina ia ia ile va ai ku ku de nga kaimi ia wa faisi ai nga ba kaimi i ara pe holele sa ya respoka la me tu i pi nga kai ia sa ya pese lima ia wa lima pese ave holele pu e ke momo ia ava bela o ku le foi pese ela ma ko ia pu so e foi pese a ku la ia le au pet mama ia anga isia ka mali i ho isa pasi pese o le mela ia pasi momo pese o walanga ka mo pasi ia o upu melonga lua o leo ia mai sia baenga ho i o le a ko nga sa ngia le ia le pese ia a fai lai fa longo ku ia la wanga i pasi pese ia ke kasial pese lua lai manga ia onga ka ofilo le la ta wo lo pu a fa pe huli le fa longo ku ia pe mama ia manga isi ko ma ia longo bu ole ka ofilo e ko sa ungi mai pese o fainga na le mo di lo mo le pe mo di fa ngai i le olkele i la le lang plu ia ma le lang mumu ai pe la mo ringa ia e fua ia le kai mi pu i pes ava pe la a maka ia pa me ia e ma lo pe ia sa yo le la ke va ia la e mo mai lo e mo ri lang plu ia po lang wang ia nga a makalole nga po el pese mos yung paso solo me pela o po nga pese
ia e pauane hui sa intinga te kala i pese. Ia kere whare kongo ke lo le vai kaulea o le sa le keimi o makovia o ngira pa e songa o ngia dale ia male punga la va me shopping ke fau ngisha o pese fau ula makai no sa eu ngisini o pese o ia po mai longa ko keimi o makovia ila ora ki kilo mala o vai tu o le ai le keimi mo por keimi de vi o le vai keimi sa como fai ale a pese i faku al pese ma ia ma o ka wole o e ke ne mi se keimi pa o fa ma ke a o singo pese a o le langonga nga se ka o le pela o songi tu o songi o fa fingo fikiri kupula la ko kele o fa ka o inga tale ma ko foi or ka lingi nga me su fa nga eri me e kangu penga nga ila ula ki kilo te mi kupula iwa abele kupe wa abele le nga hui le ile fia ka lingi ia ma como fai re se o lo fa so kula fongo e suai pese fa malo si ele fa nga pese ai le o baba ai si ku ka u ile como fai le e faku mai ale pese ia fa nga le ka lingi o mai le ia ma wala ngai e ka taunga fa ka winga ho ile e kulanga ho le fa ngai ka lingi wale Samoa ia besu i whaarongolongo. Walanga o le pese o kusa o lea ma kusi fi au ka ua. Ka lingi ka ua ki. Me koe se uma ka lingi a pio ka lingi o le pese. Ka ua ki le lau kango e whakingo. Whakingo i lau kama whaile a mingi mea fau mai i le mere ke iloa. I le ngaka ki kala. Kore piako. Ya ulo como feile fa nga lelo ma ho fau wai nga mai ele por ka ring mai ma ho fau fa nga inga e ka ke e wole kusala ma kai ni pi osongi pi wole fa ka winga la ve kulanga yo songi ka ring yo pi o ma o le e mau e se wala la ko ke o ma mo le wa kula fongo uma meu menga lo fai ia ai ke ia le fai na ke la o ke si me mong ia ko yo ma ho fau ko ia ma ki nga ma o nga le fa ngo wa o ni sa ki nga ai ba le o la ule chop sa ke ni malolo e suara ka fenga lunga o le e kusite e mo ka fia o le tali o po le o le pese le tauten kusiku pula i fanga pua ya o se o malanga fo merengo bako i pula ni valsu ya ma ska malango fo be so pe sia o ya sa fa o la ma le ka ile o la fingo in ali como sa wa ye mo pule le pa ngai tu mo ai ngai do li ya o ye la le o la fingo ni tauti ya on me ocupo le manguia senga o la yang mai das kama ya o kusse le lang kusse ya mai ko sana kasi fa valsful le valsful wa kasi valsful se pese de to ya kusse ai ngai laudi mai si ba ngai o kusse ngai pese le va pe kusse lo nang ko ki kilo mo ko va ai
e si le roe le o tau ia ku o ki si o ku ka ia e pio whenga o skamala le o sangili ia la lai vai usu ia lang mama sangi ia ma kai me ia ka ngai kusi pese ia pio pese tau te lo o pese mo le lai salo e ko ke la kan ka fe mai ia o pese le fai ma ko ai no tu mo wala ngai ka o pele ngo tu mo o le panga tu ya ngalang ka o le pa wi ni no ai o le ne me ngo fo ia mai ka ile ia man ma fu ang nga le pero o le Josefina ku si fo i fo ngai ku wala ngo inga ma ngo fo i ma le so ya yo ngo fo ale nga i fo ngai ku ma ku si le pese le ku so Josefina o ke le vai ke nga Josefina ia ile so malanga mai o pu nga saula se si mai fo i como ia saula ai pero i marking ile ma pamasang ma fa mai ya ala pero i ngol va o ni san mas ia makola o ile fa makala mai ai o pu men ia la pi ave i ro ma ho fa ia o ka no le ku si pes eso es por eso se pida ia mo fu ya fa o la ko inga ki le tune so que ia upu le la mole le mga onga stamo o ke lo ka si le me o la so ke le ia o ile como fa no ranking so se fina ia au ke le iva ai ke au mo ka la ko la le ka la so se fina ia ai pe o masanginga ia le le solo mo ko ia o se me o le yang ule vai como ko yo al pom ia le langa o se fiki mai o que lo foi de sungal fiki o se sira sanga o mai o ai lo que le kupes e wanga kai mi pe nga tu e pia kai mi fi ko mangu mai ngol pesi sa fi fia kan kai ya langa lo do at pesi ma kan mi ma ko so ho barang ke le foi kan mon mga o pesi le ya kai o le pesi lo le so le o le ko sangai ko pesi va balu pada wongo o kusi e pese nga lela sa po le recording skabo Shane River nga le makusi ti va nga o si ti nga o mo si ti nga ma ko mai lo ni si o pese nga o se wo fo o mo le true story se wo fo nga mafakia o se nga wo fo ia o kipi mai ka skam ia skam mai le ri au le kiri ia kengera ngo ya soleang a soleang ai pe ngi kemi le wa bisi kon fa me o to ya soleang ia le ngo le ko mai ka ile por kingi o soleang ana kulo skam ma ye lai ma nyang ho dai ngo o to mo an smakan ya nak ngi ka sole ya ve mo meu ya laku mo mea nga ya o ia wai nanga o le ia kau kai whangoka ia le polima la le oska me ki ai fese ngo piko ia mako le la inge ia ai pio o kono le kusi pese le o sole ai ngo mafu ia le o le kusi pese ia ngana ngo whanga mai o le o le li le ku so kau kai au wanga le anga i langa wo
Ia kau le whaonga ia oro hui le ia se kau kai luce whaiva e aranga asa le whaiva o ua whare kongu kau kai ia ia e malo wale ia e kiri ara ka kiro I whenga upol pese ia ore kam whai ore riska mai ia mwhaionga whakaungu se ia se ra ua mawhakanga mawhaise a inga le walu mga ia ore pera pese ngangu ngau loko si pese nga aor ke mingi ua mkwai se so mkwai ke le al whare kongu suinga upu salo pe nga o si kali ia le pungira ba le lava nga ko la ko ia le lava nga ufia ngo ri kusi se kali le ia kongu fo yo sialo fo skasi ki lo le le al ma va malale ia ka kai ma sangi le ia pio la kana wa le ole al pese le sina ea ele o se ka mai ka ila ole pese ole vale le vuelo le sina esa ba ku si vai ka mi se nga malo ko ia ole vale le la fa lo ngora ko fa fo I vale le mo sa lo is fale ko mo pol be ole ya ngarang pe lo pese le ki punga nga le ka sanga sa po ka sanga le ko abel vale ole siva mukasi le balulu ya ara ringa ko siel pese le balkasi balulu ya siel pese o sin fa kau nga I le la le fa kusina e foi ma ya pe o se nga ngo pai nga hoi le nga ring fa pese so ringa mai ora ka wa nga o ya nga fa pe nga pe nga upu le nga ya ungi ma ke ya o le ye pise Vestorio. Ya, pero pise nga sina. Se umanong, nga ya. Ole pese nga pu e tue pi, o se umanong. Kusia pese le vai kiniko, nga wa e marki ama. Ya fa te hoi le nga lama. Ya makuwala lea, makuwala va hui e pise. Ma ke kenga o I ngore le ea mai kulanga po le tu I pinga kai ia meranga ngaringo kung si pese le ia ngole se umanong le makalanga o le lo pese ia ke lo un se kai mi fa ma ia le ho mo kunga ia pese ngarang kusi ngor ke ningai le kele o moni manga o ia kanga ka ka u o ku skeni volo I pet mama ia nang o pingo pese mon ma ngarang kusi ai ho le o le ma ko ka mo fainga ia so sangi o akulang na wi o ngalang I le Tina kan dia ala de pengu kam kalanga langa ai salo e mau ai upo se mo pese la de sa o sa ka wai ke nga o mo ma o so in free mon ma o nga kanga ka ke do pese la lang o fa makala nga ka ke ngai ma ko so sang na ko foi kom fai na iam fai onga ia mawale nga fia o le pangaka e pangolongo I pese ia kom fai to ia dorma fua na kusi pese ia wa ele fini o pese le pule ole tu porque sang kusi ai ole Ada bagus puluh bakas, ang puke itu, baru bakas ni puke, ini lah urusan ngalah boleh bang kau, ya, orang ufam kalami, iya, ulang aku, ufang ada tuan, ulang isya, mana ufang yang kayu,
ia e pule au le kua ia kongo malama foia sa boa tanga ko mai fia ia po paanga hui des e kela nga uso tanga ka ia a kongo se ulanga le o la fi uso al paanga le io se soka ina Bili mai hoi whai lo me o la whaunga. Ia mai fo ia ngai upu le se tau fo kusa man whare o ngā. I puranga o le sunga o pese. Al pese ni kusi le kasiwa waru kasi. Ia o le hula sa whaunga bai sa whaunga pese le muri le skamale o topinga. Ia sa whaungu i kuara ma. O fia e whaangu ia kore usongi pisi se whea kofinga ia e roi se siwo e waranga e kau iesi o makwaina ia e nga ui a wala e pe o masangi e kakofi i le vasa lolo a i mani e pe o nga ia soka i nga wake nga lea ranga awe i pisi ia bianga le partner nga o me lole oti wa e maria i o whamkalanga o ia kakere makamaka ia kasi nga e foi manisi mai kai nga whaunga kere a foi pesi na posi pesi leo le wala o lofa a pusi e le kausanga e le baru sifolu le baru kasi awa e pesi ni ia si umi o kaini e uso e pusi ai al pese foni o le wala o lofa o le pese ngi o lo iei se nga a ver pese ngi makusi anga ise e ele kaubanga nga le ako kokingo malva fo fau o sera pese la ai makusi la pese e fakatau anga i le au kawaso mo nga isko e por bai ai nga umaro ka vanga o ka no ko me pese le bala o lo pa koe sui lo upu ma koe keu nga rai upu rai ke ni puso se ai mama o ulele ya ke kusi o bala o lo fa mo shoka ko ya ni me upu ya ni shole ka ke baba ya mole mo fa kanga le shoi e firma ni su ya wa me mongia ya e kawa ka holo le ile mele ka ke baba I pau ya la o le bala o lo fa o le ni ya so wa ke se me ho ni le wa lo ke lo ya ko se pese ngo kusia au I se fe au wa mai le ni ka le ya la fa ma wi mai ku ni mama kere va ia o ngale no se leo fo I ma ho fanga ia ma kongi ka lengi ia me pese wang paulo de va nga me payunga ngo o ko se wala o ko se upu ia ta pengang e kene ia ke au mai ko se ora sa fa nga ho ele patilla de oye si faccia le kayulu po piskengi ho ni dang lang ya ke lo se pisen e mama ke ni si ya le la pi wa o ko va o ko usu me kan ka ngo le o al pise ai ma kusi ko sanga ba kas ya okay lo la va o ya I ona ka ko mamla mo ma ya se makaling ya wala hu kala me su ko ka nga ni ka ole mele ku pu vai ke ni la u ke o pi o ma ke ni nga sa ye ka ka ho I sa ka mo ye aku pesi al ke ni ku pulang ole mga ku mamau ni ka ka wo ni ka ni ya wa ke ni no la ko wani pa pese wani ti ka vai kai o makiva I fa kuma fa o si vi isia ka ling ia la mo ku sa o me ia ke au ia po oi ia po pupulang I fa o ma ka tau
Wa e alungi kong apapeo oi pulanga apapeo kou e se tanga kau lele e fia e kaki kala kaki po e ke lo le yan kele o ka won me no fo le o lo wan ku kongwe e mai po angi me e kele me fo we bo mai ai i pengo fa makalanga ka ri se ka ri Fainga e whaawowo i ma. Whakawa ngau. I talo. E mōne i eri. Wau e toa i nei kāri. E wanga pui waso i wa. E se meu i na langi a mesi foi. I wa fia kupula. E a mesi a mingi o whaili no o hui ka mwhai Pule le kaka ai no. Ya ka ringi e ka o ke. Ka mwhai ngai e whaonga. Whaonga kau. Ia wai ai a hape o e a o lawa kisi en kusi. Nga ka ua o e copyright o mea. A hape ngi lai ke aru. Uso mai si pese ese wai ma copy. Ia le a fie o kula fonga. Wai riki. Ini kai me alo wago ke lenge me o le YouTube ma pulanga pa. Ya me chef soka ina o ai pula fonga e ko pe ato me. Ka vanga ia i Amerika pulanga ko ngai ya le pi ka o le ta. Me falanga ko kam pai o ko pulanga e kusikes. Ele o ai o ma ho fonga me le ku. Fanga yo ye Kalinya ngam. Ya. Ini ya lo o ye foi xiao me a yang lo. Fai me ai si kan ya ma uso pese ista. Ke lo kalinya. A ke le un se kai mi. Kan ngo ai ni. Na lo ka. Ya ri ni kai mi ke bo ko lo un yang fa kai i se ai. Ko lua ma lau whanga o msalo ia. O le ko ke wawai li YouTube kai ni. Ia moi hoi lau whawhkai mō pāanga kia maa. Miso e lako umai whiwhia ua ki kesi. E whia whawhkai a mare anga whiwhia ko i o ngā oro i nise kampangi. Ia o ngā o iei ko ngā kampangi. Ia o membership ko i ngā o loa se kampangi nge wa amai fo e le kua le usai. Mai ho i kua ia i kaimi wa i ho e singi kaimi soka inga leanga fia ma kai ia o ngona soka ia ho o songi ia so ia o so ia pola kali ho ia Joshua ia le mo e a mo ho o mai kongo ni ka pali ai okay ka wa ku ia ke ko pulanga ia fai ko ke bo se so son anga i mai i kampangi ni yo i sai no i ko so son i mara anga i mo ka ri e pe ole ang kai le au ke lo fo ia e fa bang ia le wai ko fanga me o ma i de anga ia ki le mo kampangi mai ke fia ka ele sunga i pule a Michael ia misi foi le fanga nga misi sunga ia George o fanga mo ia ka ngoa ka sin ia ke ka sa o kai wa o ke le munga ia no ko ke le ale so songi ka mangi i le tia ma la mo ia ma langa fo le nga i mo ngo ke lo anga le ka pangi ke lo ia wa losa a ko ke le ke se ke ma ye se mango e usua e is for yo ku plan ya ale ko mo wa sa sky de ko le ngo le ngo na lu fo le presite ile kom fainga ma le so son ye ngai ko fa lo la ka ling ku plan yo le ka ngo ku le ai ni ke mi mo na pulang pa kai ya so ia mi